program nu rhepie keba kemhie di se mhathoko sedetatuo, mu hau nu kehou seshütuo, süsie uko Pastor Reverend Viketu, puo bu kecha chüshü, sidi uko special guest bu hau khulishü di keze Panchayat Hall nu phitatuo. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Praise the Lord, Niepuu Jihova. Mha meti chüko tuo, meti n gei le chülie, n gei le pui. No süla thama chüko tuo, metiko la keko te khashüte ke. Sünie medo ma pele ne. Ziba mo jo, si ma chü mo süsü, si metiko la, sü die puo pushülie vi, o ma puo khoyashülie vi, o se speaker ko se ko se. O bu jo do ma pele mechü la die pushülie tuo ko se. Mu sü ma, ha mo no ja puo se nu mi sü ko se. Tha kezha moko, no, süko balie, süko die zielie, pu se die ne. Hako puo mo tselu tolo mha pa se, ko mo ya cha ko pa ko le no ko ko se ba te. O ba Jihova khü pele ne le, no ja te. Ze puo mhatho chü te shülie, sünie shükeshünie ko puo kete mo chü pete kezi ma ko cha cha shü. O ma silie zo cüko ngulie zo cüko ngulie kevi ko ko khashü ko cüko la mu ja chüwe sünie o puo keze kele hie le za le. N vi kechü mo tse te tso le chü puo no ko ba ce. Tosü le Jihova chütuo shi hako meti le, medo mha telie ne, no huo ba medo telie ne. Jihova mhatho chü telie vi no ja shi ce. Nie telie no ko ce. Mu sünie keze ke khoya mo le kevi. Keko te ja meti la cha ba shütuo we. Amen. Amen. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Sie, tsüko liro uko MLA bu uko hau khuli keshü chüshütatuo. Kesovi we. A mengu mu, a methoko hi pemhane. U kunuoko, uko ma teja sie ne. Uko meti selie ne, uko meno vü ki. Ekho mu teja cha hi ne, u government, u sorkari, zalie ne, sa, uko ma, no le no meti zalie ne. Tha ba kecüko, ndu nha lhe vo kecüko, tha lhe kecüko, mu sa sa vo ketuoko meti zalie ne. Tha uko leshü mhasi, uko vokelie, tetsika puo. Hauha commemorate chü ne, celebrate chü kecü, u shu kekau le ne, uko flag puo chü kema kecü hauha. Uko meti za si ne, khulie kehi shi chüya mu. Uko meno vü ne, uko khie mu ko japie uko pie vo kemha. Tha te hauha zi ne, puo theja keka kesa kevi ne, uko ma yi la vo kele shü chülie thanya. Uko meti za si ne, uko meno vi puo mu theja cha mu uko meti zalie ne, hauha khulie kehi chüyo. Meti meza we. Welcome to centenary celebration, Lower Primary School, now Sangtam Middle School, GMS Kohima. Date 27 October 2022, time 10 a.m., venue Nquma Village Council Hall. Lower Primary School, tsie Government Middle School, Nquma, teicie 100 za nu kemia se pete zelie we. We have unveiled the centenary plaque by our special guest, Mr. Medo Tokha, Advisor, Technical Education and Election, Government. Now we shall proceed to our formal session program. N themako tuo hie kehou, mu hie puo no yi mhasi pfülie te, n thejako si te, kekhoya te n zapu zalie n puo silieketuo la, nko pfü bu hie puo ba te, hie puo khoshükeleshü chüliecie te, Jisu za sie, o Jihova kemhie hie melou chashü we. Amen. Good morning, ladies and gentlemen. Today's event marks the centenary year of the arrival of education. We cannot ignore the significance of this symbolic celebration. From the humble beginning of a thatched house to its present structure as it stands today, GPS has stood the test of time. The school has produced teachers, doctors, engineers, IAS and police officers, leaders, businessmen, and prominent personalities in our society. I encourage the present students to carry forward the legacy of this school. Once again, I welcome everyone to this centenary celebration. I wish you all a meaningful centenary celebration. Thank you. Uko teti kapuo nui nuyie, uko menuopfüe mhasi tsa we, a puotsa mu uko mha kekuotsa pezie rhei si hine. U a ma pe mha ketuo ya tuo, mha kevo ya vo, süzakecüko la. A kethezie we uko nupfü kehie we, uko menuopfü, u mha kesi a na puo le, a na kezha puo le nu, u ma puo, sisü mesie la hie ne. Ketsozie le, hau ke mhasi, sisü pevo nu ba le sedie le. Uko ma puoe a puo ne, puo bu sie, leshü, leshü mhaci sie ne, u la nu phi, vo kega puo rei ne, puo hu, mu, puo pe mota la, puo za pe mota la, u ne we, puo chüte uko ma ne, kemesi we, leshü mhaci sie ne, uko ma bu vo kele teici ka puo ta puo ha. U ne tho mu uko puo nu, ta tho mu uko puo nu ba teicie keka la we, teicie, uko me, kemesi la ye we. Keke, hieko, a rei ne keba, hieko te mhaci pie mo sie, te nu mhaci pie ta puo na, se ci ke ba. Mhakezie ba tuo, mi sü hieko. Kecükano, icüko, kechü keya le ba habi puo ta hieko, si tuo le mo. Mha keya chü ne, siyie keti mha kepuo ta, la, süko se, si tuo le, sü tie, uko si lu ze, a kemha ba we, tie nu, u ye. Ketholeshü le, kela te te kekhe nu pu tatuo, kecü te phi sü, vo uko tso ba di te. Sie, uko ma, we ne, uko ma, a kemengu tuo rei ta, uko ma, chülie kevi mako, mu puo cha puo lie kevi keba mako, mha kechilie mako, kezha mako, u thie u za zü leta mo ne, uko ma, chülie vi ne baketa mako, puo ngumezhie, puo za zü pfhü ne, puo cha puo pfhü ne pe, u kho hi sa hi ne te nu tha, uko ma, a na kevi tho puo chütalietuo mu, uko nu pe tuo ca a na puo chütalietuo we, sise uko ma khi we. Sobi we. Kedieketholie, thechü kikru kethezie, ki pie sie Kemenupfü Jisu Khrista, uko khakelieu ta. Uko khie n kemeyie la, mha teisozha zo sie uko mecie ki mu shi ho ne, pete uko kemeli ma kenie, hauha zi kesie mu, hauha la ne ne sa. U thema kedi ka puolie ne mo. U mhasi mhale ne, u kekuo la, kesi kenei la ne mo, sü Kemenupfü kekhie, u kemeyie, u grace, u mercy, u la ne, uko haya zo. Hauha, pete hauha, u kele, di ne mha ka, le ne, u Kemenupfü thezie, kükecü sü cha we. Theja pfü zo, a kü zokecü, a na puo mu, seyie puo kecü sü mele. Metieko tuole, thevo kehi, uko tedzi kenie, thepfü a na chü ne, kevo ma ne thevo kedzi. Pu kehi thema ne, kecü kho puo le ne, a la ba ne, ba ta na chü mo. Ne ka ki ne, puotei puotei kecü zie ne, keyie vo ne, sü, kecü ne thepfü a na chü vo kecü sü, medzi. Pu kecü ki, kewe ma, a na kewe puo, mu a na keya puo, kecü sü, uko, kale kepu vo kecü vo, a kecü sü vo ye. U chau vo, u chü vo kecü ki a mha kega, vo ne vo u ga ma yi subscribe shükecü, ai ya, a li ya, keyie ba yi, chü vo. Hapuo ha zo sie medie, theja keya mu theja kekü puo tha kecü, uko Kemenupfü, uko kewe ma khie ki tha kecü, sü mele. Uko Kemenupfü si mo kecü teiu le zo sie, uko Kemenupfü puo. Tha mele mu, kekü tuo kecü mu, uko kekü nei mele süsü silie mo ko tei zo sie. Uko Kemenupfü si cielie tuo kecü süsü puo hi a kedi kecü ne uko chatha mu ko, the mu ko gai chü kecü süsü mele te. Thevo kecü teiu le, mha kevitho mu keyatho kecü, tha uko mha hi ko keni, sümha, tha Nagamani, mu süsü kekecü, puo pe puo la kekecü le, mu kecü ko sü. Christianity, nanyü kehou hauha, silie kele, mu le kele, hauha, mha metieko tuo le keyatho puo tha kecü, the greatest gift of God, uko Kemenupfü puo realization puo süsü, tselie kecü süsü, tha a na vi vo kecü süsü. Hau le vo kecü ki, kehou kemele kecü, nanyü süsü kele vi mo. Tha mu tha kecü le kelhe ki sie mo sü kecü. Puo weapon, puo element, puo ingredient, puo motho süsü rei mia tha education, mhasi. Kelhe mhasi zo mo ne fashion mhasi, education hauha, formal education hauha, mela le mese, ketha kehi, kethe kehi. Nanyü zie ne, kemeleu zie ne, Christianity zie ne, puo le pita tuo mo. Sü zie ne, ha, education hauha, vo kecü süsü. Hauha chü. Hana zie ne uko, a nau zo sie, kewe ma zo sie, kewe ma zo sie, chapter kesa puo le pa kecü. Lele kesa puo le vo kecü, situation kesa puo le la pa kecü, the next level puo le mhie ne, ha, thepfü a na chü ne vo tha kecü, ha, zo kecü. Benefits keka, uko bi keka sü uko ngulie. Advantages keka sü ngulie kecü sü, a ko puo sa puo kela, kecü lo. Mhajo puo la hayo hane tha. A, thie a zie la vo ne mesa i kenyü mu tha, u ga ma zie ne mesa la vo ne mu sü le kenyü sü di tha. Uko, hauha si ne, puo basic values le mu puo cü puo tho le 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 ne. He ku di puo tha kecü, he kecü lo mu, he kecü yo kecü, süko chü la tha kecü di puo shi chü kecü. Mu puo tso la puo kesa la kecü, retrospection di, introspection di, süne, u policy, u le di, u dreams, u vision süha, süha. Rung chü kecü we, fine tune chü we, polish chü we, puo lai puo sü kecü sü, teiko tha kecü puo ne, a di puo point kecü sü ne tha. Christian ma principle, puo values puo meho di metha, uko, teso tha, keba tha. Ha, meti Christian ma ta zi ki zi ne, puo values puo mu, ha zü mo so, ha zü mo so, kecü uko, a, ka puo ne kecü sü kecü si. Keba metse, uko ki le ne, zapu a ne tuo kecü sü si ya. Puo values puo, puo principles puo. Khrista ma puo chülie kecü, ha zü mo so rei. Ha zü mo so rei, tebu sie, tenuo sie, tebu sie, a nau sie, ha zü mo so rei kecü puo guidelines kedi kecü, tho kecü sü. Ha puo le so kecü sü tuo. Süki zie ne le kecü le, education la le kecü, mhasi le kecü le sü le, nu kemete la kehie sü. Ha. Education, süsü rei metha mhasi, leshü mhasi sü rei me puo la. Sü rei metha n khu hi we, n we ne, n groom chü we, n polish chü we, n we ne. A ma ki puo, ma ki ne le ki le kecü, vi ki, ki le ki. N lemele we a kieliekevi, viliekevi, mesaliekevi, ko peliekevi süsü n thuo thiekecü. N equip chü we, n confidence build chü we, n chü petevüko re tha a ma mo, petevüko kevi mo, nieko teiko chüliekevi skills ko ha, ha süha pele kechü. Hana meho kechai kevi, uko nanyü kehou ma phre, mha kesi ma phre. Hana meho kecü ki, hana puo kide puo chü kehie ki. Tha a shie, no shie, uko meti shie. U lemele, u outlook, u approach, u relationship, u yoli, u mhatho mhachü le ba meti le. Vie kü zo kecü mesie tha. Dietho mhatho puoe cü mesie tha. Metsü mezhü puoe cü mesie tha. U lemele ya puoe cü mesie tha. Vi puoe cü mesie tha. U di pu di shülie cü sie. Tha uko hau meti le, u le ba le. Tetsika puo hau sie le pu di. U tetsika puo ha ka tha ba le. A ma ba pu le, za di pie n le shi. Uko ka ma tsü cha. Tha uko facility, faculty ha de uko pulie ne ba kecü. Nanyü kehou, sa le mhasi süsü le kesa di. Tha uko haki ne a kie shi mo. U a nau, puo le keleu mezhü puo mo vi puo ne, haki a kie ne puo le, vi ne ba di si ta kecü süsü. Tha meho derei tha, a thie a pu mo sü le, a ne. Mha meti a thie a ve, mha meti a thie self-centered. Mha meti, u thie u la kecü, hanu tha nyü kecü, hanu metsü nyü kecü, attitude mentality a ca. Tha zü le ne kecü. Hanu puo sü kecü, hanu metsü kecü. Mha puo le favoritism, careism, family, clanism, mha puo mha puo. Ma kena ki ne ka ze ne ka metha ne, tha society la. U kehou la, u khe la, u leshüki la, u kuotho la, u a nau la, contribute chü ne ka di ne. Khe, u rei ha, a le kele haki ha zü rei. Tha, mha kau la ha zü rei. Uko ha zü mo sü rei ka zü la. Phite thele mi sü la zü zü te. Uko. Mha kevitho hana si pie si tha interpret chü uko. Ha ta zü le ba ta sü te, mi ra tha zü sü. A te a ba zo hi mu. Uko puo kehiko. Sü za le zü mo ho. Sü uko hana mo ba sai ne. Hau ha, uko khala kesa pie mote hau ze ne. Tha puo true values uko principle le ne. Ha, uko. Theme, vi, ana vi, ana kevi puo chü le. Uko meno ja uko pie hi. Sike, sü ne, the, zü, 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 puo ye. Tetsei le thena pengou, tetsei nie ka puo, hi pengou, uko süko ngi ne. Phichülie kecü, a tsie puo sie ne, monolith puo, souvenir puo chü kese, uko süsü, si zo. Record le zü zo, puoe public demonstration sü keba kecü sü si zo. Ma vo ne vo, a nau phichülie mo kecü, a na na we, we. Kese, ma vo ne vo a tsie ne le si ne, tha pewe ma mhasilie, pewe ma mature le te. Pewe ma advance zo, pewe ma vilie kecü sü ma le sü ne a tsie ne phi mo. Uko tha pewe ma rei kecüko, uko attitude, uko attitude, uko approach, uko perspective, uko lele, uko narrative sü pe. Ha uko rei, kethai thau le sü shie, tenyipfü shie, tenyipfü shie, tetu shie, thino shie, tau shie, mati shie. Tha, uko sü le thau kecü ne sü le ta. Pewe ma phichülie hi mu mature mu to advance zo kecü sü ha. Leshü ne la mo ho, a tsie ne la mo ho. A cha tsü we vi shie le kecü la, a ko ma advance di tsü. Tha, tie, a shie no shie. Thie kecü le ba kecü. A na le kecü. Tie, tha u yo li, u approach, u attitude ni tha, pewe ma identity süsü. U rei, tetsei ka puo le keta la. Phichü kecü la, na we u cü la, a na pewe u cü la, tha puo ma ma yo li, ma ma ka le ha mature advance rei kecü sü ha, tha, sü le kecü, ni ma, ba kecü, sü, ba. Juko le best mo sü, ha, ki le. N chie n yie n sa vo kehi ma la, tsü no la, a ki ku chü kevi cü priority me. Gari khie kevi cü priority me. Süki a ka kemu kesi pie kecü sü priority sü la. Tha, ecosystem puo, ecosystem puo le invest chü kehi. All round development, progression, advancement la tha, sü le invest chü kecü sü, uko tha sü, ti uko kecü sü, ba kecü sü. Uko kuno la, sidi kehi la, uko tha puo ne puo tetsei ka puo, uko tha, zie ne la, uko ne, ne le kecü. U rei kami chü di, kecü la pe, puo la mo sü kecü sü, te puo le, teja ku puo, te puo le. Tha uko mha hu ne, sidi la kehi hu ne, la pa ne pa tetsei nie puo ne, ka puo ne, uko pengou te le, pengou te le. Sü, uko effect, sü le, pa pa kecü sü. Mo ha le ne, uko puo sidi puo chü la ne. Thanu huo le program nu souvenir chü pie se tha kemhie kecü mo ne. Tha sau le SMC puo si, puo ta ma puo vi, a na ma puo vi. Uko kezie ne, di o pie ne do la phi ni phi, teici ka puo ne meko pie mu tsota. What kind of society we want to produce and create? Uko haya ha, sa ka. Tomedzi he, tomedzi tha sa, sü le. Puo purpose sü, ndu na shidie kehiu, teici ka puo vo kehi vi, a sisi vo le shidie kehiu. Jo environment puo le ne pa di sidi sisi. Mu tso le jüte, experience tso le jüte sü. A la ho medzi, a la ho medzi. Kepeze lu, a la ne chü ho medzi. Puo le mi. A la ne chü ho medzi. Uko tha advantage mha ka ba re. Uko te ka di uko pha nu. Teici mako pengou la, la vo ko to la, i pengou la, u sa vo ko hi ba la, a le ne ko ne, a chü ne. Rei mi tha, theja kepfü nu, mele we. Good afternoon to all who gathered here for the celebration of centenary celebration. JPS Kiphire A, GMS, now upgraded to GMS Kiphire A. Respected chairpersons, for giving me this opportunity to say few words for vote of thanks. Though I may not be able to mention all the teams, groups, and members, but your contributions and your good works will always be remembered. To conclude my speech, I also would like to thank all the dedications who are a part of this centenary celebration. Thank you. We have come to the end of our program, and all are requested to step back and join together.